Rai nme, anhte shana galai n yup shi yang na, anhte na habits hte seng ai aling ahta hpe shamyit shakrup yu ga. Rai gaw, shana nga jang anhte ni phone dai hta gaw lawm lawng anhte phone yu di na yup ai ni law ga rai. Pahtama sawng gaw anhte grau na galu kaba na ndai good habits hpe di sau ra taw sai. Kaw na nga jang anhte na lungnan hpe atsawm sha hkrat hkra functioning e, anhte galaw ra ai bungli ni hpe atsawm sha shaki lu na nga jang, shana gaw anhte ni gaw phone n kren shi jang, tim mahkaw hkyim nga rawt wa di, baseng gaw twi ya ai pawngzang lu ai. Hkra shaw anhte ni phone lang na matu battery shawng tun na ra, dai zawn sha rai, anhte functioning e, bungli atsawm sha shaki lu na, myit hte hkumhkrang bawnu hpe atsawm sha jai lang lu na matu nga, shana tup anhte ni energy a tun da ai rai nga. I, shana anhte ni a n tun da jang, energy hpe n tun lu da jang, n bang da jang, hpang shawt grau hkawm anhte ni atsawm sha n lu shaki ai. Re majaw, shana nga jang, bungli gade ahkyak u ga, jama ye gade ahkyak ai, i, 10 jan du hkra anhte bungli galaw, dai ngut ai hpang she, wora masawp, ndai masawp na yup ai nga jang, anhte hpang hkrat sai. Re majaw, dai hku shana shagu, shana shagu rai wa jang, anhte jama ye ni grai hkra wa na ra. Kaja anhte ni, ya nang na ndai pansura lungnan nga yang mahtang, ahtai grai law, grai dung lu gaw, rai majaw, anhte na ndai chawk-kat, si lan jawng, i, atsa i, ndai ni gaw na wa jang byin wa na ra, shat atsawm n sha ai, i, moi bang sha na bungli process galaw taw rai majaw, shinggan pru sharang ai zawn re ni, myu myu la i. Okay, rai majaw ndai shana nga jang grai ahkyak ai, 9 ram nga jang, atsawm jahkring na sanu, ngut ai hpang she, ndai hpang she, galai n yup shi jang, anhte ni ndai, i, phone ni hpa ni hpe yawng pat da, i, galai n yup ra gaw phone lang ai akyang ni ma, anhte ni shayawm ra ai. Galaw byin n mai galaw ai, i. Ngut ai hpang she, anhte meditation ni galaw ra ai. Ane zawn, 15 minit, 10 minit baw ni naw, meditation atsawm galaw. Dai meditation galaw jang, anhte galaw taw jang, anhte na myit ni, myit ngu gaw anhte gaw, myit ngu hte maren myit gaw zim ni galoi n nga. Myit ngu na tabawa dai sha hkan myit hkawm ai rai nga, wora mung myit dat, ndai mung myit dat, dai meditation galaw, nnan galaw ni yang sha, myit di dat ai hte shi gaw, twi bawng zawn myit taw rai nga. Yang gaw, rai timung, anhte gaw dai hpe ating wa htinghchuk n mai ai, dai myit hpe, myit gaw grai nu nyan ai re, rai majaw, shi hpe bai shaga la ra ai. Myit nga ai, meditation galaw nga ning le, tinang na myit wa, aw, ngai dai myit taw a hka, ngai dai myit taw taw ai, tinang hpa myit taw ai ngu hpe hpang kaw na bai hkan ni na she bai shaga la ai. Okay, na chyawm me wa meditation galaw ai hte seng lam chyim mi tsun dan ai le i, ngu mi wa meditation ni hpe myit atsawm sazim, dai ngu dai hpang she anhte ni akyu hpyi i, Karai Kasang hpe kaja wa, shani tup lu la sai akyu chyeju ni a, chyeju ni a matu, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Karai Kasang hpe myit kaw na zing sha, Karai Kasang hte tinang, Karai Kasang hpe tinang hte rau nga taw, Karai Kasang hte rau nga taw ai hpe hkam sha lu yang she kyu hpyi ai. Ngai nga jang gaw, kyu galai n hpyi shi jang, myit hpe yawng sazim rai na she, kaja wa Karai Kasang hpe tinang na, chyoi pra ai wenyi hpe shaga la ai. Karai Kasang na man gaw tinang nan dum taw ai zawn nga hkam sha lu sai i nga yang she, Karai Kasang hpe ga shaga ai, tsun dan ai, chyeju dum ai, i, mara tawngban ai, ra ai akyu chyeju ni hpe ma bai hpyi ai, rai nga. Okay, shana nga jang, anhte dai tinang na myit hpe atsawm sazim di na she, ndai kyang lalan ni hpe galaw, ngu rai hpang she, laika, buk hti rai na she, atsawm sha yup ai rai nga. Dai hku n rai na, shana taw phone yu, phone ni yu di na she, kaleng mat yup mat sai i nga jang, masha gaw yup taw yaw, rai hpang shawa rawt jang, masha gaw yup ai, tinang na bawnu wa n yup taw, byin ga ai. လူတော့ အိပ်သွားတယ်၊ ဒါပေမဲ့ ဦးနှောက်က တစ်ညလုံး နိုးကြားနေတာ။ Ngai ma dai gaw ni byin ga ai. Bawnu wa shana tup shi she bungli galaw ai, bawnu n yup ai. Rau hpang shawa gaw baw rai grai ba ai, aw, grai ba, bawnu ni nga grai li gaw, i, grai pu ba ai zawn nga ai. Dai gaw baw rai shana e hkrum mara yup mat ai majaw. Rai gaw, okay, rai gaw, ya gaw anhte, ndai business owner langai hku nna nga ra na habits ni hpe, alechin ni hpe, anhte myit masa ni hpe, anhte jahkrup ai re ai, alechin ni hpe gawgap ra ai. Okay,